Vop, vop. Já, ég er vakni. Ok, okay. Megum við fara í ferðalag. Já, já. Við ætlum að leika okkur með dátil. Ok. Ok, við erum komin. Ú. Þið megin fara út. Sjáðu flugulina, hún er svo flott. Þið er að stýra flugulina, hann er sér hjá ykkur. Þetta er gott. Yay, förum. Lapp, lapp. Þið megin fara inn. Ég var fyrstur. Ok. Ok. Vop. Jæ, við erum land. Ú, fallegur staður. Þau erum að hóngi? Yes! Ho, ho, ho! Komum svo, komum svo. Já. Æ, af hverju þurftur að halda áfram? Komum svo, komum svo. Já, hann er að fara að stoppa, já. Þú ert mestari. Takktu vinsanlegast fram úr. Já, vel. Æli! Æli. Ó, við erum að hann. Komum í bátinn. Ok. Já. Ég ætla bara að klappa hundunum. Ok. Ég er sem komin. Hann er bíl. Hann er flott bíl. Hann er sem lána ykkur líkt hana. Vá, sjáðu jökulinn. Hann er svo flottur. Ó, ég. Og okkar allra bíl.